Tobat. Pa' sakèra rèng Tatak dâri Bhângkalan Madhurâ. Hei, Marlena! Ya, èson bâdâ konjhârâ 17 taon abiddhâ. Sènga' kakè Marlena. Kakè mon ghellem ghudhâ so rèng lakè' laèn, ta' burung kakè dâng so èson. Ampora, Ghustè. Ampora, apa bhunten, Ghustè? Pola kakè lo' tao dâ' tang bâtek. Kalamon kakè ghellem ghudhâ so rèng lakè' laèn. Yah, èdingngaghi tang sombher, èkatèmbhâng potè mata, bângo' potè tolang. Èkatèmbhâng kakè ghellem ghudhâ so rèng lakè' laèn, ta' burung kakè dhâng-peddhâng so èso. Sabâb dârâ ta' ngolak, dhâghing ta' nèmbhâng, Marlena. Apa marghâna èson konjhârâ? Amarghâ èson bângal matè'è, yâ, Pan Brudin. Sè lancang aghudhâ kakè Marlena. Sènga', Marlena. Teppa' tangghâl 15 bulân ngènyang è attas bun-bunan. Bhâkal dhâddhi saksè, Marlena. Abâs jhelling pateppa'. Kakè jiyâ orèng binè' kodhu toro' oca' dâ' èson. Iyâ, Pa' Sakèra rèng Tatak Tana Mèra Bhângkalan. Rèng Raden Marlena bulâ. Karè èman bulâ katika. Ma' ta' nèser Marlena dhika kabulâ. Dhika lopot lè' ka janjina Marlena, Marlena. Dhu kaka' Sakèra bulâ kennang la ollè bâtèya. Saksèna ma' ampon dâteng. Èkonjhârâ 17 taon abiddhâ, sanonto ma' ampon dâteng, ma' ampon dâteng sakèra. Biyâ! Bilâ satèya kakè malemmes, Marlena. Sapa ta' dâri aghâlindheng? Ma' bâdâ lakè' rè maso'. Jhâ' aghâbây korang ajhâr kakè, Marlena. Kakè mon tangalè polong bân rèng lakè', ta' burung kakè kalèr, Marlena. Sabâb èson rè ta' bhâkal gung-nanggung. Ta' burung kakè matè bân dhâng-peddhâng so-èson. Lantaran nalè' bulâ dâri dhika, Marlena. 17 taon bulâ abiddhâ è penjara. Ta' osa ngalè, Lè'. Dhika ka bulâ ta' osa asompa. Jhâ' pon ètemmo dhika bân rèng lakè' laèn. Marlena ètemmo bân rèng lakè' laèn. Silat sambi manca sakèra la ollè nyabâ' tellor è bubungan rèng lakè'. Duma' dulan sè ghândhâng endâ' ngoca' sakèra. Kaso'on ka bun-embunan, sakèra lakèna bun-embunan. Bilâ enga' lè' bulâ è dâlem atè, Marlena. Bâkto bulâ ghi' apolong labân dhika wâ'-duwâ'ân sè raddhin. Sakèng dhika lè' endâ' èghudhâ orèng laèn. Aloppa'aghi dhika ka bulâ, Marlena. Loppa'aghi dhika ka bulâ. Ajhânjhi kaulâ mè' rèya sakèra lakè' ambuwâ ta' nanangka. Karè iman, Marlena karè nèser. Dhika sèttong lakèna bulâ. Sakèra orèng Madhurâ. Bilâ sanonto lè' dhika lemma' manès ka bulâ oca'na, Marlena. Jerrâi lè' dhika marè, dhika marè. Bulâ ghi' èmandhâ' ka dhika, ajhânjhi dhika ka bulâ. Poko' dhika, Lè', ta' anè' sèmpenan polè marlèna, èangghuy saomorra, Lè', sampè' matè. Èson konjhâr 17 taon. Marghâ kakè marlèna. Jhâ' sènga' kakè ta' sampè' lebur bi' kèng laèn. Yâ èson ta' sampè' tèghâ bân mangghâ marlèna. Mangkana, yâ èson nèddhep dâ' kakè. Èson abâli dâ' kakè. Sakalèyan jhâ' kèna èdhukalè kakè marlèna. Sabâb kakè rè ghântongan atè èson. Mon pas kakè, ta' bhuru kakè lejjhur marlèna. Pon marè ngoca' Lè' bulâ ka dhika marlèna. Sakèng dhika, Lè', ta' ngèstowaghi, jhâ' patèyan dhika nanangghâ'ân, Lè', dhika nanangghâ'ân. Orèng lakona nangghâ, Lè', nèko rajâ parsèkona marlèna. Mon ta' lopot ngèbâ molè caca, Lè', dhika ngèbâ molè otang. Selamat jalan, Bang Nursidi bersama Pak Ar. Jumpa nanti malam. Jhâ' paloppa, Lè', dhika sanonto kajhânjhina. Marlèna binè bulâ, sanonto bulâ karè èman ka dhika. Poko' dhika jhâ' nyakè'è atè. Saomorra dhika pagghun binèna bulâ, marlèna dhika binèna bulâ. Pajhât bhendher Lè' Marlèna oca'na dhika sè raddhin. Karowanna Lè' nèko pon soro nyorot Lè', bulâ tadâ' kèrana. Pon èkoca' mola orèng Madhurâ Bhângkalan, Lè', Madhurâ Bhângkalan. Nyo'on amit kaulâ. Nyo'ona èdhi, Pa' Kalèbun Sohara. Kaulâ istirahat. Kalèbun Sakyani. Sakanca rokon karya sasa. Nyo'on èdhi kaulâ nyo'ona lila. Nyo'ona lila. Sanèka ma' èpolonga, pa'-lopa' tadâ' bâktona. Sakanca rokon karya Pa' Kalèbun Sohara, amitta kaulâ torona, empon dâpa' samangkèn ka bâktona, ma' ka bâktona. Mator sakalangkong, kalangkong. Kanca kaulâ Pa' Kalèbun Suhara kasala'an, Bu Kalèbun Sahyani, Samsul Ayana Abel. Kaulâ nyo'on sapora carèk obâng. Anyo'ona rokon karè saporana, jhughân Mas Jaka Linglong saporana. Kaator dâ' sadhâjâ panitia sè bâdâ è dâpor, saè jhughân sè bâdâ è tengnga, sè malang tatamoy. Nyo'ona ma'ap kaulâ, nyo'on sapora. Dâ' sè molja Pa' Kalèbun Suhara, rèng seppo kaulâ jhughân Bu Kalèbun Sahyani. Kong-langkong syuting Semar Mèsem. Marghâ èngghi èbâdhiyâ polè kaulâ. Mon pon torona dhika menunggu. Osnawati, Mas Jaka Linglong, mon pon torona, pon nyepa' ka bâkona, kasala'an nyo'on sapora. Hadirin para rabu sepotor anom sè samè parjhughâ. Kong-langkong salèra'èpon sè moljâ Bapa' Lora Kalèbun Suhara sareng Èbhu Kalèbun Sahyani. Sareng sana' kadhângngèpon sè ampon aparèng bâkto mongghu dâ' bhâdhân kaulâ sasarengan, ghuna kaangghuy aparèng panglèpor atè lèbât tembhâng-tembhâng tor gendhing-gendhing Madhurâ. Anangèng ngèmodhi bâkto ampon cokop malem, pramèla dhâri ka'dinto bhâdhân kaulâ sasarengan atas nama Seni Karawitan Rukun Karya nyo'on èdhi ghuna kaangghuy adhingghâllaghi ajunan sadhâjâ. È sèngghâ bâdâ tor-ator gendhing sè ampon èatorraghi. Dhâri kabidhân kantos pongkasan sa'at mangkèn, kèraèpon korang nyamporna'aghi jhughân korang sondhuk dâ' pangghâlânnèpon ajunan sadhâjâ. Atas nama Dhâri Seni Karawitan Dukun Karya, ta' loppa nyo'on ma'ap tor sapora sè sakalangkong tadâ' bâtessèpon. Akhèrèpon dhâri panggung nyampèyaghi, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sawung Galè Santika Ruka Semar Mesa Menara Production. Selamat malam, selamat malam. Panèka pon apangghi polè sareng Rukun Karya. Kong-langkong kaatoran sè molja rèng seppoten kaulâ Bapa' Kalèbun Suhara. Ponapa polè Bu Kalèbun Sahayani. Jhughân Samsul Ayah Abel, Carèk Lenjo. Tinggalin kong-langkong Bapa' Carèk Kuping. Panèka èrassa'aghi. Tor jhughân dâ' sadhâjâ para undangan sè pon alongghu. Panèka èrassa'aghi pasamporna dhâri Rukun Karya. Pangapora kaulâ pangapora, kaator dâ' sè molja Pa' Kalèbun Suhara. Sajhughân sè molja Bu Kalèbun Sahayani. Panèka Rukun Karya Malioboro. Sè molja Pa' Kalèbun Suhara. Samangkèn tanto arassa, tanto arassa. Sè ètangghâ' panèka ma' Rukun Karya. Èkanèyat ma' bâri' mola, bâri' mola, Bu Kalèbun Sahayani. Sèngka bâdâ kakorangan, dâ' kaator dâ' Carèk Kuping. Atas nama panèka sakanca Rukun Karya. Kasala'an jhughân kalopodhân, nyo'ona saporana. Dhu rèng molja, sè molja Pa' Kalèbun Suhara, panèka èrassa'aghi gendhing goyang Bangkalan. Asoteng panèka bân Semar Mèsem jhughân Menara Record. Panèka pon padâ akompol, padâ akompol. Èrammèyaghi panèka bân Eson Saonggalèng. Dhu, bhungana Pa' Kalèbun tadâ' padâ-padâ. Èkang ajhât tantona sèyang bân malem. Karjâna tako' ta' tekka, bilâ samangkèn saghunong rassa bhungana. Kaator jhughân sè molja panèka Carèk Kuping. Jhughân bâdâ panèka Samsul, Ayah Bella, Mama Bella. Sata Tan-tarètan panèka padâ akompol, padâ akompol. Kong-langkong panèka padâ apa namana suri. Dâ' panèka pon narèma tamoy. Saarè penteng kantos malem samangkèn. Kong-langkong dâ' panèka sè molja Pa' Kalèbun Rasid, Bu Kalèbun Mama Muda. Kowadana panèka Putri Karisma. Along-polong panèka Bâlârokon Karya, Bâlârokon Karya. Coma bhâi terpadâ bârâssa lambât, terpadâ lanjhângnga omor. Ma' onèng apolong polè, apolong polè. Kèrèm salam dâ' ayana Ika, mamana Ika. Dâ' panèka pon padâ dâteng. Napa polè panèka bâdâ jhughân Makmur Salim, bapa moda, mama moda. Kerrongnga ma' tadâ' padâ, ma' tadâ' padâ. Èkamèmpè sèyang bân malem, Pa' Kalèbun Suara. Rokon Karya tako' ta' dâteng, Bu Kalèbun Sakyani. Bilân samangkèn panèka pon padâ èkapolong. Senneng bhunga ma' tadâ' padâ. Tantona ma' tadâ' padâ, tadâ' padâ. Kèrèm salam dâ' panitia sè bâdâ è dâpor. Lakè' binè' sadhâjâna, sadhâjâna. Sakalangkong atas bhântowanèpon. Sè abhânto Pa' Kalèbun Suara saarè penteng kantos malem samangkèn. Ngèrèng lèngghu, ngèrèng lèngghu. Kaator dâ' sadhâjâ tamoy. Najan saka'dinto kabâdâ'ânèpon Bapa' Kalèbun Suara jhughân Bu Kalèbun Sakyani bâdâ dhâbuna, ta' langkong nyo'on sapora. Akarajâ ma' jhâ' rajâna Pa' Kalèbun Suara, jhâ' rajâna carèng pèksèna. Saksè'è panèka bâlâ-bâlâna. Jhâu semma' pon padâ dâteng, padâ dâteng. kutamoy pasamporna. Najjhân jhâu sampèyan panèka ma' ampon dhâteng. Sakalangkong ca'èpon Pa' Kalèbun Sukara, palongghuna, palongguna sè molja. Ta' parcajâ sampèyan sè èpèkkèrè, Pa' Kalèbun Sukara jhughân sè molja Bu Kalèbun Sayèr. Satarètanan panèka samangkèn pon padâ akompol. Satarètanan panèka pon padâ akompol, kompol. Bâlârâkko larè tarè bhunga manyang, Pa' Kalèbun Sukara. Dhu, ko larè buru apa-apa, buru apa-apa. Bârâs marè tèdung nyaman, ma' tèdung nyaman. Andi' niyat Pa' Kalèbun Sukara, Bu Kalèbun Sang Iyâ ampon tekka. Sampèyan ma' ampon tekka, tekka. Sè molja wa' carèk upèk. Dhu, napa polè panèka bâdâ Samsul Rayana Mabel. Sarrona ngoca' arassa, ngoca' arassa. Lè-bhulâna panèka pon padâ akompol. Jhâu semma' pon padâ dhâteng.